This context contained at least 20 Japanese sentences, introductory, name, place, citizenship, birthday, age, who are your parents, school where you are attending, Japanese language student, Japanese language instructor, hobbies and talents, favorite foods, pet, color, TV shows, and plans after graduation. Jiko Shukai, Jimimashite minasan konnichiwa. Jiko Shukai shimasu. Watashi no nomame wa Jiri ni Springfield Junior desu. Watashi wa 21 歳です。私は西にグルソ州境一に住んでいます。フィリピン人です。私にの誕生日は2012年10月12日です。私の電話番号は09-156-27-464。日本語の技術です。日本語の先生はエンジニアトルバノス・フェディナンド先生です。現在のネスコス大学で日本語を勉強しています。私の趣味はボスイコトブロをすること、アニメを見ること、そしてくだらない話をすることです。私の魚はシドリです。私の好きなプレートは犬で、彼の名前はロジーです。私の好きな食べ物はフジネキです。私の両親の名前は母がノロ、父がジルです。こちらは兄のジニロと妹のジニアンです。学生としての私の最初の計画は犯罪学の過激性として年間の業界所得し犯罪学免許試験の審査委員会を受けることでした。また私はいつこ警察官になるより公務員になるともともし住んでいた夢に応募したいと思います。どうもありがとう。そして神のご加護ありますように。